bhór bhanistíochta, ball an bhórsa patrúnachta agus a ghuioine ústa go léir. Fáilte is fithe go coláiste glór na mara. Tá obair na gapla chur isteach ag an rang ceoldrama ó tús na bhliana chun seo den scut a chur ar fádaíomh, agus tásúla gon go tá nó sé libh. Board of Management and members of the Forest Patrúnachta and family and friends, you are all very welcome here today to Coláiste Glór na Mara. Our Ceoldrama class have been working tirelessly all year preparing this spectacular show for you here today, and we hope you all enjoy it. Please also be advised that our fire exits are located to the back of the hall, one to the left and one to the right. Bei sus fiche nóméid tar éis achta hain. Bígí cínta cuairt a thuirt ar an siopa atá las muid den holla. Agus ar an bolla féin picatá an cuma. We'll have a 20-minute interval after the first act. Make sure to visit our shop, which is outside the hall, and our selfie wall. There's lovely treats and treats and coffee and tea in the shop. Oh, sorry. We'll also have a raffle tonight. Ooh. The prizes are on display just outside the door and in the shop. Included in the prizes, we have hotel vouchers, vouchers for our local restaurants, cafes and shops, and loads of different sweets and treats. And of course, a few bottles for our Gwynny Foster amongst you. The tickets are €2 for a line and €5 for 3, and will be brought around during the interval of the show. Bígí cínta go bhfuil ver phone poked and muachta fadas atá an show ar siúl. Please ensure that all mobile phones are off for the duration of the show. Please also be aware that this is a chewing gum free campus. And now, sit back, relax. Agus Banigi Fear Hand of us, Disco Inferno! Fáilte bhór, Disco Inferno ar an Orlóir. Bígí ré, ní bheith sos, Burna, Baby Burn agus Frisha Gus.
Tuéis Jack echo. Deir fin go sé déanaach áris. Is léir sin. Tá sé chud a fosta cáilún chuna sé corma. Ceapan gur sin é las mu. Fosta girls a walk. Cén cuí ruirí Duke. Cén tá mé seo. Okay. Tá leis go má go an áir seo. An bhfuil, ceanníos fan na ciile ar fád. Cén cinile? I má bháidir me hic bus, tinnis cin, Ebola, PMS, Ní PMS domsa, de Jane. brethla do bhám, brethla Diana Ross, Hey, níl éonir mí ceart tucht óhairt de Diana Ross. buinú de appendix, Ceir tá mí ceart le sin. trí óra. Thula mitgar tú géisteach eile? Díomh gachtainna agus fáilte chuig ar glob, an Disco Inferno. Tá méid an scéile in sin díomh agus gealam gur bé an scéil is aistíí a cluisih riomh iver héal. Sarah, ní ag seachtó sé a bhí an. Ihe ina agus má brethla fé héanú. Ach rinne gach ile duine darmidar sin. Dúirt má bhanastrú anseo, Duke, go bhfuil ar an fánacht taréis na haibbre chun an Tom Acámé amachar aanamh suas. Bhuaigh mise inar réar píra go raibh rudí níos fearr, níos máin andam. Ach, ar leid, ag dar an lei, bhí cairde má agam agus calling cara álinn, taobh mu agus taobh stré. Agus cá tusa taréis bheith? Well, ben cuid is mé. Lá bratha sonna did Jack, chunas fí lá Jack, chunas ar thugan éisteach inniu Jack. Do bhrethla, tá brown ar rinne mé darmid a chrí. Is cuma. Well, chunas áir le san éisteach, in ar Ní for mé fiú deis tús a chur leis an cána fiú. Ní mis an cinnal duine hasú gaithú, do réir dámh. Tá férbhar na mé sin na clustáil a chrí. Beidir go mé mé ná é aanamh suas dit taréis na haibbre? Ní féidir. Dúirt Duke bhfuil ar an fánacht thart chun bord a glána chun an Tom Acámé amachar aanamh suas. Ach, níor do bhrethla. Agus gacham leis go tosa taréis Germany in a freisin. Darmid éana bhar céir. Ní go redam mú. Maná. Ná fé gur sa lena ní bheith clúdá leid agamsa. Well, feic urtsa. De fun de cosnig seo amach is dócha go ócád speisialta é. Fuoi ar a leid becuiban le duine ó bháin agé. Cuiban am céird, cetá gceist god. Tá me gléir faoi mar cara nua a fioc mé sús inniu. So, Tom, chunas tá rudí ag dul le Maggie. Chunas tá rudí ag dul le. Áta bifóir. Níl si treéis pógóirta am lecin fiú. Agus cé go fáidir táú de céile ríis? Sé blina. Sé bliana. Yikes. Hey, ní féidir defa chur nó í tábhacht tucha seo. Hey, beidir nach bhfuil méid geoir bheile dúach bána bhána lethir na hua. Smuoinnig si faoi sin. Tom, óach, ní héagam marrá ag rásaíocht idir sró. Tá mó a bhána agam. Céir fuhí, ar an sin. Ís a crísteir, tuair seans éigen an lad bocht. Napi bar cáda, síí seogus le an máiste ag gobar. Grad láta le bud an lofa. Well, a bháister? Not my type. Bhí mé! You have me! Bhí si! Tom, dúisiigh. Céirtsa! Cé fágan neir mé sin? Tom, bhí tú ag siúil I do colla a ríis. An what? Oh, fi. Tásúla gom gúil gach duine ar muin na muice. Tá rudí taréis a bheith tetólaí an siúil in lucht ach tá si de gaiir níos chassis fós le híclifis na hangel ag teach an státe ó a bháin eile. Tá tusa bloody lucky. Mé se bloody flucky. Take away the biggest part of me. Ooh, a sore night when August of May.
an bhrónarm nach bhfuil aon duine agam atá an Dowsalums mar sin. Fecin mé mór sibh. Céim fá nach bíonn tú riomh ag Dowsalum? No me ag go feici daoine me ag dausa sé noirach. Agus, mu é an ábhar sin, céim fá nach go tú íomh go mé a fóga. Well, béidir nach go méid gur go bheichfí aon duine mé ag póga agus ghfuil sin nóireach. An agí fan! Ba ceartm do lei, le roi mé leat ar ball. Ooh, fec hí seo. Gram a chrí. Ian éonrad go scoile go lábchar an churncurb do creta sin. An tasa hí. Tá sé just class. Oh, Cathy, babe. Níach mé sin tú? Tá níos má grá go do guitar sin ná dumsa. No, níl sé sin fear. Sprána mar an ggéine sibh. Oh! Could you dare me? Ah, well. Húla mé gur hepar denéisteacht Ella inniu. Well, ní mis an cinál duine hasú gaithú, sin méid. Os go céirí de aib. Ní leon stíl agat. Sin rud is tábhachtaí. Tá stíl agam. Ceann tú go run tá agamsa. Agatsa. Well, os go céirí hain. Bit duine tasú am mór fáidir stuff orta stachas amach an státe. Beidir is féad leat óir do mór ham go ham. Beidir an current an ac leis na hangul. Cad a ceapanú. Fec, ri deis a hort dit. Sin seo biz. Maar dúirt far clishtal on more one. Young man, there's no need to feel down. Young man, get yourself up off the ground. Sin the village people. Oh yeah. My bloody projekta. Should it? Fake it till you make it. Slán. Agus cá bhfuil tusa tar éis bheith. Ceap mé gur siúil fan bháil le Maggie. Agus, céir thorla. Dúirtín mar le hí an bus a thógáil. So, tháinig mé as le ceú le. Cheers a cara. Is balla Maggie, is ba la Maggie, is ba la Maggie, is ba. Ach, cá bhfuil mo fóga. Tor piece of amity. Ach, séh lína cá. An méid sin grá an mó gur léim damach. Well, under to reeve de gra de cree. Dirt in nóí. See shin cognac to me care. An cílíonn sin, nar dúirt tú é riamh le Jane? Well, no, neart. Ta me giri. Not find me care me. Ach, ni hagan a fucklamach. Reeve. Ceam go an ceart ar fád agat a bhac. Dúirt mé loithach le Maggie, agus an bhfuil go ceir a bhuine si, bhí si ag goya a fúm. Treat 'em mean, keep 'em keen. Sinna cool, mate. Well, a cuir am fágáil, ní má bhá mé ag fánach derm. Bhfuil tú teacht? No, be cartum creek new Susan show. Agus by Jane of Ashcon boy. Ceart glóir. Ní le amach póga, ní má an é sin. On Tain Road of VY Tom, no poga. On Tain Road of V Wemsha, no Clugus call of Antamaka. A vet Oscor looked fake in a packalta. Eg Conna in Ocean a duckretcha. Casulash and milestone. Viak me goni a gui, gojuki dinegan is jock le bata directa, con ma vinta air fadi in a fear. Ach, mar dirt moamla magoni. Be cormac fi de vinta. Bader ligan, you mukshid fear. Ni on a shishin killed him. Egan am. Ag go burger crew on, Will? Duke, can't make an hook to Walia. Well, mi gary focal cún la. Feck, mal to a giri lauerlum fwy a dano. Stop a vacuum. You've went in Sheila Shin. Who le me who kind shin? And shin an arira and bower to a wetch. Sure, Fecker Heathcliff. Kerita Ega, ag Darren Lay. Arrogate, a Carfane, Wisha. Orson Jazz, Clugus Call. Nal Bachla Shin. Gwilla, a walk. Come at McLean Mocker. Well, Shinna Glen Muyadder. Well, a walk. Tá gacrod sa sail agad ceanna féin. Banú sa le tá an grálat agus an gráis mar gealar an fear gwine atá anat. Ní mar gealar an méid clúigus cáil nó agad atá agad.
agus te Cathy ag Heathcliff nach bhfuil. Níl Catherine Raleigh Heathcliff, tá seach ag croc amach le an fáil amach céir go fé le alway. Current she banna gwibbalum ar siúla amach lam to do. Yeah, Tan well- bhíar hiéis. Yeah, well, be ceartún Susie, sin an tan bhíar hí. Na leinte maha, fel am rud na govúna itse na leinte sin, an twist, an boogaloo, an mashed potato. Sin na leinte má. An sumúil ar fad. Dal an scéil, cé go fad tá tus le a Colleen Jane? Séh lína. Is cuihann go mai mar sé sin an lá scabam fab fór na céile. Nulig ní ag seachta. Bhí Colleen ag tiite mas céile. Ag cuioine sé go. Caig mé rá fog. Gur ab sé amach domsa. Coro shifts us a gel. Make fun of the show for a truck and no make still a pleb. Burnham, Brish Cartom Shies, Orish, August Viren, Ray. Tá Mini Cooper agam.
Ceir tá mí ceart lena cholíní lig. Nar cool who? Brishy Suicide Modern. Cé, ceir tá tú a caiip faoi? The Beatles. Céirt? The Beatles. A bhaid banna an acu éise hí an sin. Dain darma there, lads. Tá si ar wádro tá hul dain den agana. Gá font go mai mé an hu régnum. Right, lát mar sin. Tom, leanarmsa. Fág é seo lomsa, tá is gom go dtíar ceir le aanamh an seo. Well, Oh, Tigris. cad is anam dit. Tom. Seo the... Oh, Bernard man ruir tú gglairlamsa. Smisha Jack, Jasbu le lad. Go jas. Ní cuimlum de aige eáil tí plan seo. Tom Keintse nach ní námid ar aigesú le a aigsa. Team plan seo, aigsú laigsa. Dynamite. So, am tú an seo le hain den eile? Fermina, ó cad an ggéalga arís. Kirswa. Ó se, Fermina busca cíisiir. Shuma car Maggie. Is all sasna di so she dear fell on the gelga. Tom Burt talking a Dulcan love story echo. Love story, eh? Ryan O'Neill, not go sé gorgeous. Lion K? So, am muisi bhgéirí darmadí aana bhar na Beatles. Neil she a glockala mersuska ma, no Louis To Bronnerm, to be just a bit emotional like a no-maid. So, love story, eh? Nach mór an cóharlú. Bhí muidna ar balla chun love story eáil comá. Love story! Can we go with a brand new Oh, what's your car galore? Tom Tau. Gamalashka? Better lower piece of burla lehi. Oh, Shakinta, I feel fine. I feel fine. Ever hate us the Beatles December 1964? Here, you can have my hanky as a gift from me to you. Maggie, I want to hold your hand. Whatever's wrong, we can work it out. Tá tú a cur strucker here, car. Let it be. So, am muisi bhgéirí piece of cólúder. Ní doile me. An félum Carola. Gahige the love story ma the holly. Fun. Ní bhór méid anam. Agus near hug me did they? Slán. Hey, why'd you say goodbye when I said hello? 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 Oh, Neary! Got to get the love story, let a ho. Quan roaster? Brown arm. Níl éonrad cosúla scan an maith románsú. Scon on Maho Mansul. Near lead door down. Doing the fucking club, Ramadan? Tom, gur de láb timppelí. No ní éise. Don't you even smuoinnig faoi. Níl sé féráilta. Céit fánach fé lumd riomh in all chun snág a chuirt dom. Do wami de come on loon. Knock fader of a lad. Ach egg on terra shocktina. Bay too long, knock will is sad. To a
Tisig dia óháin chuna sarag le Tom agus Maggie siúla amach le chéile in an lá sin. Ach, an ihe sin aráig, ba cúpla an scotas agus Jane. Ná cai sin wet agus tú glirt agus cálaach. Cumar an scéal go rudí gá go dunar an taobh mu, Tá mis gan an buchar bíle rah ein rudí níos measa. Ná dún darmid go a fléim a nocht, is rud amháin é bringlout agus sin go bra, ag ná cá a hélar fádig lurgad aigen ar tá rud sin agus sa céintol síos. Go leisceil? Tá brnar a bhanúsal. Tá bar dúnta. Ó néilú ag tasóhain. Honnig mé an solir sa siúil agus bhí mé dúr go géirí éú máisteart. Í cum leat an cuma? Is cuma stoca. Ní mé an láh cúnta ortam. An mé ha? Ní curad háí thurh agamsa, an méid sin fér taobh an waitin sin agus ní rah sim in éon cean acu I céird a raibh le hathfá agamsa. Saolig, céird atá mí ceartló. An ceapan tú, go bhfuil mé dáthil? Neil, tá tú go jazz. Jazz? An jazz.
Ceirte do Arnolas, tá Colin car agam. ó ná bí bortha Jack, sí siar agus ligtar cí. Conas bhfuil man mar soga. Tá gachard fuútearolalas agam. Cé tú? ó ní bé mór an spéis agad a cé mé ach má bhana stúr, bin scéal defriúil. Ibrahim don Jowl. Oh, Cínte an gel, yeah, tarn ceanada. Ní bí mága Jack, is duine de siirvintí an Jowl mé agus tá an seo gon freistal urtsa. Feic, ní mé géirí bheith granmhar ach. Nach na first na cótaí bana á de lurga an am siúd níthe. Cur mé léic ar taxi dit, ach ceapam go maiid deachachtaí aghain ceann aáil a dheos có fada le hifrin ag an tam siúd níthe. ó nach túatá granmhar, béidir recordé te bheith smuoine fi saoil stand-up, seachas fón, fád saoil, clú agus cáil a bhaintach. Conas sa bhfuil sé sin ar agus agam. ó nar thuúla tú mé, tá gachard fuútearolalas agam. Okay, aber go gredam. Céim fág bhfuil tusa ag irí ceirú lumsa. ó tá mín dúr go gúí go mé tú sásta Jack. Tá mé. ó níos muis, cé tá ag cos a cé? Tá is agam go gach ihe, tain dú bhhaile, banan tú gach písa de 80 wet, go dú go bhfuil tú fáca iad a chud why fronts. An sin, chuann tú barman an ar seo agus bíonn tú canos chuin scáhang go ditan dú a cola. Ní sé sin fear. Well, ní gach ihe. Bulan tú an laba, chuann tú de ceann sios, agus bíonn tú i cuioine, mar ní féile le clú agus cáil a bhaintach. Mná an maile ingrálat, agad ag titim amach de clúsa. Carnú a gach ile mí. Ceirt faoi má deir an lása, gur féile lumsa é sin a hortit, é sin agus níos mó. Tá tú i gceannas a saoil féin, Jack? An gredan tú mé? Ní credan. Níl tusa cosúla sin geall ar curbe. Cáil de aircanna agus de arable. An nábí cópáistú. Céird é sin. Sinnig é, Jack. Cearcolóir. Má cealam dit brathnú éis seo, an gealan tusa go bhágaidú, go bhaid tú písa colla agus go bhaid tú ceir dit féin mad na mórach. Ní béan mar bortha faoi sin a léamh. Iríonn sé Costa. The signer of this contract, herein referred to as the damned. An chud man mu agus stachan sin. Déir sé go tugaí an Jowl mín bháin dit. Agus céir bhfuil tusa ag géirí weimse. Rud amháin beag, seans nach gur is go gur ceann agat fiú. Tá anam. No, come on, am íla. Master 2K2, James Brown. Níla is go codas an amán. No fiú chuna sé úsáid. Yeah, agus ceann ar óní sin nach déanú, like. Ní éan tú anam. Céim fáin tú gurí anam, muna bhfuil is go chuna sé úsáid. Well, céim fág bhfuil tusa ag ar anam. Sí, balí ní stampi. Go bon Starbucks. Iris si fiú. Sin mise. Tháinig tú sin an aca. Conas bhfuil mise ar clúdach na hhéir sin. Níl tú, go fó, ach lá igen, béidir. Ach, anam. Price eisiau le mórm. Nish, Jen Deffer. Caird, am tú a géirí go dearfa mé cadas míle mas ord? Níl an lar fád agam, Jack. Places to go, people to condemn. Cearcolóir. Tom a géirí clú agus cáil antamach. An rá a fashionta i gcónaí. Fashionta agus sever. Conas a fumaíonn sé sin. Groovy, baby. Ciao.
Níor sin mar thorla sé. Hiúil sí is Jock, hínig mé an conra, dúirt mé ma bhíon agus dog sí. Caird. No, credum go homlán tú. Siúlan banál an Quigan Club agus thugann sí gachro dis at hasníon wet. Simple. Sin gwan, but mar ar leim Elvis amach as ma crofer le le Monopoly mart lom. Tom de riar faoi seo. Caim is nó cola á le cara. Crack all up a garden hiú an bank crack all seo. Well, fan gan back muid lads. An Tarragid, an Clugus Call, Numrá, Tom, Daytuck, Dohe Romansul Tusnu á. Certá gist got, ní air nó hún alom. Cahan nar ar go donna that. Cúpla ia hin bia is a got. Caird le mags. No, gloch me le cuerla Jack, agus fá mé ban new adam féin. Debbie. Debbie? Ah, Debs. Debs. My God, live lads, cairn you at town. Park all soos, cool see con cheese, pogalicious baby. Tom, an tain action atá fecha agus is a car sin ná nar bíon no window wipers ar siúil. All right, when we a piece of soos we Debs. Och, you know, a Kershi Kerstrom till our daughter lehi. Och, Jultig me e. Stop my fire. Ní rock a band sa car sin dá me cíal bit aici. Hey, it's Tamani and Scott me. On shocked in Scotcha, dogged in a note when you go parking fine. Win a shame a law. Gwilla, an Birchagub. Agus feic sure. Ah, tá sé go hálinn Jack, ach ní tú mar rá duine. Ní ditse atá sé lebeda, is de Jane tá méid an Kirkester hí mé fósa. Cahan? Anocht, an seo. Caird sna Jacks. No níos na Jacks. Well, tá sé an am nach bhfuil. Sé blina atá mud le céile. Well, nach bhfuil sibh chun amór a ghuiarm. Carefully just search. Tom, a Kirkester hí mé a fósa. Ní mé a grama go carg agus a cobs Jack's an Oh, get me on it too. Ná bach le ceir an mé. Tá ná his arm just a car. Gwile, come mé dul taobh here na dex no mé duke ar bhuiilem. So, almost us agus Tom, Trish. You know. Well, Lauer mud fwy. Lauer si fwy? Well, níl mé gur dólaigh éimid ro sciúpa. Ro sciúpi? Tá sibh le céile sé blin agus níl sibh Trish póga fiú. Well, nar tólainn sé to mé go méid sé speisialta. Ceir for Jack? No. Níl sé Trish rálam bhfuil sé an rálam. Gachar husnín mi ag leir frí ceapan bhfuil sé chunach ní féidir leis na focail álamach. Tá is a gom bhfuil sé an rálamach be sé go sé a clustal bhaid. Bhí na colíní go leir dóí a bhí sé gcóní mar an ggéine. In lena? Níl ceir be ag tastó wet. Feic go conas na brathní na mar art. Cosúla cé. Súla Isha, Holland sin. Sin mantí. No, ní Isha. Tá an ceart agat. Tá sí ag banú am. An ish, aber ag an dasti. Hello, baby. Here, ceir tá siúla í lehras na múcalaí. Tá sí ag goú a fúm. Ceapan sí go mé lufa brandú. A store near Mayor Rias Brandon Nervi Many Soga. Feck Erminish. Carcalor, Tom, an brod le mags ná, caiiciú all sa humor ceart. Tá roiint colony díreach mar sin. Some say they will, and some girls lie.
Gagron fealty. Dain rud bit Jane Dovin mobile store. Open slept a tinsel dish, just hover kive or. Stealing me. Jane, on Fosi to me. Oh, Jack, Neil gum ceir le rá. Aber Sha. Sha. I roll him like and Jane to Iscutchin. Oh, Jack, Grandma Crehu. Yeah, small him to suppression. Well, is Doilum Gorgeous or all that? Jock Armsta! Woo! Die make Dirk glad let a Vanistor shin. My Vanish door. Bonus. Nearly two for a bonus door agat. Door cheeker Tussin Kate, David Bowie ella. Dirty Dasha Hortich. David Bowie. So, Tamishikon Dasha Hortich. Over content Iha Kleista. Ani Havean. David Bowie. I cared for Heathcliff. But Carrot it's Weenie Vert Fain. Oh, just a very beg Gary Glon aboard the Haler Fod. Tom, search the warga for Ducar new agus job new. Capuita own. See, it's for a gawkin on Amadon or Rahale of Wintermock, so it's a Gary and gig shun on Lockwell. Well, no, Tom. Shouldn't cat me. Oh, Jack, Tom co sauce it. Well, Lockwood to make couldn't occur now, yeah? Jane, Tom, Maggie, sure. It's Michelle Vanistor. Lady Marmalade. Tom Teresh Veglan and Graham Jacker for Tom home. It's problem. So, August say Jack, dear Guru of Victasta one. Mila Buikas Laura La Jukdom. Ni Fredlum Credum Gavorti where to have. Iron living awkward or Tom Gary. Well, Scott and Milk, people Vanistor Fain Mailer Gugus. Iron Shake Kofar Guction, the Mimi Janok. Thank you, Mayor Ash and Shiver Nina. Tom Keen Tigger E hit drift in the mail. Au revoir. Ah, Caird! Dear up the Iha one. And a sheish lumon far. No, Eish Lumsa, Shin Derelash, and it's 2 Gary Fun Linsa Clublin and Show, Shin Derelash and Cora Show.
Ein seo, ceapan sé rudaigh an speisialta ach cén tar an cuatha sin. Dó ceann. Sin go thomlan ceart. Má is a tan, ní is a bucail gan aon tanan tan. Gus teáiltá siúd a dúk. Chuir tá an siimplair sin nachfuil agam. Gruig. Caird? Ná bíag mag a fuim chuig gruga. Ní tem cé fág go có bortha faoin áiteo. Cear go mé fág dúr arhátain in níos mó. Tá mé, sá an plán bí a bheitgan san póca. Sean go náród súm na bún big books. Gwila, ein go brálinn. Ní méid ir go maiid airí go brálinn. Tá mé gur go maiid mud sever, seodir ar má bhun go bór, mise ag cábh gúní siada. Na léonnta seo bíad an tarm gúní polyester a bheith agam. Ní dír frin airgid atá sé. Téanar tá agam ná go mbeadh sé dastáach a go fláthar le mar sa ríist. Ná bhfuir mé thuú chuig dinner in í cheana? Chuig Macaries. Hey! Sin sipper all in an shipper sin. Chó romansúil mars go ná. Os ein teidr de intan airgid. Gifur má teidr mak an pís airgid hill dit féin. Oh ja, ac yn oed armid. Ní féid laat einrúd a dhéanamh. Heathcliff, let a hole. Had ein darmid gur misha a rugga hu an shrada. Agus gur misha a ben an coffee rash the madrin shrada am a bit a hastin wham. Bronner, with the ceart lore, Maleshka and Aqua may timple the Dani, to Lady Marmalade occur on a quid program, to she Teresh, Bonistor Olive Shocko, Jivagos, Hanesh Luklum Note. Dare here Hollis, Kasul good Gokra the guy bring Moctis. Doing. Now doing Darmer Tom and Digdula Makla Mahishmahori and Octration gig. Oh, no, ni federal manoct. Kai may nismo clock day and of the Lady Marmalade. To right plan and Tashi Gary Random. Ach, Tom board show buckle till the Tom of Fada. Bronner, by me down Buddha the Hishmori and Egan Ella. Iha Egan Ella? Jack, Yalti dum. Feck, Tom make Phonicle Hina Shansna show my hail airfod. Kahig make Glockalo. Makas Goktana. Can't make good dig hasa Asian.
A gwine úsla an siúl in an ucht, tá duine speisialta ag Conor don lucht. Faro gúsal agus eirá hianta is Carla May agus tá sé páisianta. Ná déon darban arn agus tá tú sever, Jack is na hangel agus glór no sever. So sin chun a hangin túna mana. Ceapan tusa gur túún réit a beaggan is na ceapan. Fág bheice mi céá sástration de aibre se? Sinna Heathcliff, imi gainis man far. Well, cumar an scéil nach Heathcliff an dunas a rúni don club ní smó. Ceapan go Arani bú aniu ag tastal in sa club. Smuoinnig faoi. Cool tú sin? Arni bún nua don club. Oh, Jack! Tá sé seo díreachar aus. Tá go agam dit sa TV club I Mórach agus béir an cúpla ruí a dhéana le d'Íobal. Jack! And níos Jane, tá Jack rógan an hocht a clichí beaga is gáda do le clochta don I Mórach. Ach, Jack, tá sé seo tábhachtach dom. Béirt fannacht. Ach, Jack, Grán a Créithú.
mae gur gan agor to filmín na begli le OPM Morgs TV Club. Jeffrey, fai Gilbert O'Sullivan ar an phone stop. Helga, Shaw, Helga, I want to fill some chin. Helga, Credence Clearwater Revel, Obler to Magiri, hit a one, Ella, the chicken cage, Shay V, Ella. Alice, who the marmalade? Could us talk to? Oh, Nick, go hall into desk in a risk. Tá din ag an Harvey special to go make a gabulity la. Jack. Bud me lena céile sa deir hir hall, so Lady Marmalade trish on quid a rálam food. Bí clista agus seans go méid tú again of Agalib le Marty Whelan on RTE Guide. E conna e car clubby hen the silks e park on Fionishka. Nish tarn seo. Feck an royalty show, Jack. The Eagles, Fleetwood Mac, Thin Lizzy, the Clancy Brothers. Tá si galéir rééis rá a héile bhaintach gus tá se anróla as móró le cearúla. Ná é sin Bono? Déanam a galéir butú na stórin. Ar énos, bé tú chuna sa más an lucht, nach bé? Well, ar náí, bé. So, could you captain too? Piece of garbed áit go láint cosúla se milestone. Mass too? Ach, is cuma. Ornta is rojase canvas ban a bheith agat. Hey! Jack, honey, níl ein ru níos tábhachtí sa seoganú ná d'íomhá agus stíl agus is ag Diablo Records an áit go jóid tú an cóirle sin. Is fire, Kerman show is Shogano, baby. Anish Jack, you're my degree in graph done a quid now on. Esmeralda, Taryn Sugar's got picture down. To my Gary on down a Craig Larry free Jack. Well, to on him stop the pass though when, or us. Right, there are the pictures, Diablo. Rudigan glitzy baby, to my Gary Lunry one show. Shin, eh? Esmeralda, Arbalish down
Fáilte War a Currib Jack Flash on Rudismo o Barry Manilow. Oh, Cathy, Certa ar siúl agat an seo. Well, hána méid an amór ghuiirt. Sin an jas. Tá híh bortha, an bh sé sin arolalas agat. Feic, be ceartm críicnú ag fá ra an seo. Well, bhí me dúrcha gur an rábha a thuirtit. Rava? Faoi Heathcliff, ní higann tú mar higan mé. Tá sé feargach faoi láthair, thar a bheith feargach. Tá tusa sin sós a gcuideháid agus níl sé peoch sása leat. Ach, bí mí sréileach tú rud gin agat sa nach mú choréamh aige. Agus céir é sin. Mé se? Ina réir be ceart éis fágáil, tá ag súla Jane nóid ar bit. Lig de cí, chuna mé las muocht is céad trasla fécana. Bici is go na cá mé féinnig gachtainna, tá meid fannacht má héal ar fád don duna ceart. Agus ceapan tuise gohfuil sé sin méise. Jack Flash, quick get starter. Jack Flash, quick get starter. Cai mé amach. Bé méid fannacht go éir leat. Agweedi Ishla, Falta Wig a milestone, Ta E on special Ogwen Divanocht. Na Kersha Falta Moriv, and on loan, Realtor Kilderma, Fiha, Kuig! Ultrarush a Corta Gael, the knees far Iver Sale. On Disco Inferno, Biden a Hoiga, Lani Yigdausa Iver Mroga.
Well, should I more? Want to right? Tom Tao. Kira to earth. Shall we to a lurg? Shall I run the bring lodi? Bait to our house. Tussa, a big falling sweet, taking away. No, they darn Karen ice to talk warshin. Dish, the soon you heard the show matter fall do not to make Bart. Jack a car, won't you care galore? Beidir beceart am rála dúach nach mé an seo. Kira to earth. Shall we to a lurg? Well, bhíoh mé iad a gcónaí rála mé íhilí aon bhach. Sin gwan for mar say moiad of oldham grim cured about agam fashion. Come on with the lady in the Navy, Biggie Leather Party.
agus inis ar RT Radio na Gaeltachta, ag teach bio Costa, ní gada a céad áirine eile churna a Rivercarda, Zé Conna, could it be magic? Noe, Jack Flash atá ann, ar rud is fear tháinig go Diablo Records ó Philip Begley. Inis, radio na lifa, ná cosagin stáisiún, mar tumus chun an bútar animnú don éireánní nua is fear im lína. Ní cur sé ine ar bit ar Rivercarda agus é cosúla tintrach, Jack Flash. Fáilte go radio telefís na Héireann, Tréis na Fógraí be an céclór eile de Glen Rowershill agus réalta speisialta ag ghlach a Roll Miley. Inucht, Jack Flash! Tá dreile donna daoine úsla, beag an ciúig, cethir. Inis a cairde, fáilte rás go cléir at the top of the pops, agus nach bhfuil an tá uirmh leis na heachtainna atá an díomh ucht. Tá Shakin' Stevens. Hey Hey There the Monkeys. Brotherhood of Man. Agus Jack Flash. Agus néana speisialta, gá bliain tar éis an comórta sáránnic na híar físe a búcant, déir gas netalán a Stockholm, ABBA! A lehid the group of concurtus leis an show. Inis a cairde, and now my lena rosh of Gaelic phonic there, na curfish of falcha over quick, Jack Flash. Rish Coast Jack. Comme ça,
Bhí cuma álan ar hínocht, na grabh? Oh, yeah, bhí cínte. Cá sé sa deall. Chus mé sa gomsa, níoch go méle caiicí sé. Geall siad go mééis mar bhiltúir an cummórtas dasanocht. Feic, tá láit long go méil tan a man, má agus iad agus gatain an seo. Céin cum a bheith armna dagan sé. Beidir gach Tom é. Trí. Tom? Trí. Ná leirtlam, tá méid cór hain Joe. Céir ar siúil agus? Cín deall le seo. Tá méid bhelam chun is dasa. Bhí me I gcóí ggéir am das le hí so. Fu mé leabhar ón lehanan agus tú ní mé féin na múna. Céir ceapman sibh. An acha tú Jack trí hans? Níl a Tom, ach is go féin cé go nó ach go míon sé na léonnta seo. Hey Mags, ó spéisiú Chris Jacksa Comórtas. Le cé? Lomsa. Tom drééis sé bheith ag cleachta. I was born to boogie baby. Typical. Cailtas an ceol. Scéile Colíní, Tom. Carf tusa. Feic, a car, tá five agam. Bhí five eile got maintain trasners leirn tú le Jane. An five, no Cathy. Tratúdration am Cathy, hort go piece of pop air. Ha, tá five all got a walk. No, ní hí Cathy an piece of pop air. Is litter town. Oh. Jack a gwa. Near stop me ag smuoine food on shockton chakacha aig. Oh, I hear na. Cad enemy. Glockam leis go muna gaiad fin Cathy Cana willig siúlamach le Heathcliff. On Cathy Cannon Cana. Wow. Cad enemy.
Domena Dovoga, Squish van Litter Show. Ma fine Heathcliff and Macrav 2 Lena Colleen. Nero ne Lena Colleen Cara. Shh! Quinnick she's to glora. Agus mata Lady Marmalade heart. Better not drux mwyn of a mino on alla of. Caref to Jack. Sha, Caref who? Well, Tom Teresha governor, well. Came van her to Glearm. Sha, Vito and on, Galay, a Curhi. Uncome a lot. Ta is a good cake no me. Rogan no couldn't phone if you could see. Jane, Nimar Hilter of Eater. And this chicken came for to Canohawk. Jane Ashlam. Nina knock her to Nanaraga to Rollum. Glock tossed the quid armor in our glock. Sean Tomarish, Denny Gichinta Gwilsha Verbish. I'm she Colleen August Bull and Torlor, Kjolvin and Uctogus, Shook Kian more. Jack, Connorky Jane. Ton Comorta Stouts if we lawn show. Boogie Giver Cussa the round kyo. A knocked out, yeah, baby, and what you ray? Boogie fi Silch and the Heha, Dousigi Galera, Nook the Squeeha. She in her heart. Cottonwood up in Frisco, Aquila in the disco. Don't hear her Valera rapid. Oh, no look the green, no look the yellow, no look the Jeffers, no look the green, no look the yellow, no look the Jeffers, the nasty boogie bugs me. But somehow it has drugged me. Spellbound rhythm gets me. Oh my, I've changed my life completely. Seen the lightning leap, man, and my baby just can't take her eyes off me. Don't blame it on the sunshine. Don't blame it on the moonlight. Don't blame it on the good times. Blame it on the boogie. Don't you blame it on the sunshine. Don't blame it on the moonlight. Don't blame it on the good times. Blame it on the boogie.
Osmosmot, Tomakusa, Osmosmot, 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 Tomakusa, Osmosmot, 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 Tomakusa, Osmosmot. Don't blame it on the sunshine, don't blame it on the moonlight, don't blame it on the good times, blame it on the rain. Don't you blame it on the sunshine, don't blame it on the moonlight, don't blame it on the good times, blame it on the rain. Agus na bútarí ná, Maggie agus Tom. Níl cum ar hásta urta. Oh, Cathy, Tosatán. Jared was trusert. Tarn chug sí sios. Coola me a hála dit, má hím có donna. Is all gone gwyn och shade millina. Tá mé gur goragwil browner. No hobbery. Ní rá sé má aimag an guitar lo sin. Ní gadún lewer fui. Bícha is go manam hu, in our era. Kincha, is malum so freshen. Beidir go miog mis in má hasí anamh dit. Tú a curgs mí for rud again shockgus Jane. Nach bhfuil isco an nó mé gur cá mé súlairt, níor smuodig mé ar aon rud eile. No, ní féidir. Cathy is sar Colleen hu ach to make yalta le Jane. Ar laid ceapam tá mé fós. Agus tutosa le Heathcliff. Dá bheice sé mud an seo. Cá visún cá dhéana sé. Is cum up sa shock. Beidir gur cum a latsa. Fec, bhí sé lufa agam a hélar fad. Níor bhfuil me se le Heathcliff, ceap me go nachraí gacrd, ach bhí sé an dear go súla gaca le far eile. Well, céim fá ní leiring tú leis. Céin maithas a bhiúch le sin. Ní bheoh is go. Aber leis chuna sa mohinú. An ordair nach rinne mé sin, bhir sé macrí. Ar leid macrí an tain fí sa díma bhir sé an or sin. Jane! Bhí mé ddír ag teach arás le rágur brownar go rith mé mach an éimar rá. Dúir tamlam nach gur bhéin ar siúláidir, cosúla hamid an cred mé é. Ní rá. I'm in Neil. Be ceart mé macht. Hiag mé go dar loí sé seo. An is tuigem céim fáinna iocha mé le seachta níhiú. Bhí si trína céile, sinna méid. Agus ar nóí bhí tus a ddír go tuach an ceir leihí. An ceapan tú go rugga in dhé mé. Ceir a thorla dit, Jack. Ceir a thorla dún. Tá sé seo ilig mí ceart. Ní higan hu. An tainrad nach tuigem nach céim go dúirt mé go posta mé hu. Sugaid. Ran nóí sé a bhád níos fearr bhar Cathy. Queen Conis Marvie, Vog me ride. It creaked you like a dynast to rush. Gone for a move. You may suck like to an Einstein lemon cream for shoe. The cordon blazes very, the cordon up very. Let it keen to knock to a car rush while you sit on it, going right up slide. Falling like a Joe. Good I regala. Martin Fulton wrote me smoke. Not be too plain to be a geary.
Tían sin lena agus néh mé cupán bra téidet. Carla mé le. Scooch. Cáneach í gacrann mí ceartéirí, ní rah bhfuil go bheith sásta. Jack a fósa, beidir chlán a bheith agan láigen. Beit tú sásta, Jane. Tis go sé seo go bhfuil sé seo Jackar le creidir den inis ach eibreí gachar amach. I'm seo hí duine ag an dhéanaan sásta tú. A tuigeann tú. I will survive as an Jane, caig mé leabhar le. Níl mé gur é eáil. Ná bhí bortha. Cheo I mis a bheith leis. Céir atá ar siúil agat san siúil. Imig leat, caig mé leabhar le Jane. Jane is cádaí leabhart. Fág mé ma éonar, Jack. Imig weim le a hol. Ná chuú gon seans a thuirt do míú dit céir a thuirla. Sfeird fág gáil a cara. Ní banan sé seo latsa a cara. Caig mé nóid amháin na Jane. Jane? Ná imig weim, Maggie. Jane, grama críú, be grama críú a gcónaí. Dúirt thug sé písa amarm, sinna méid. Tá sé rá dhéanach. Tá sé tuéis bheith rógan óg le gacrad eile. Ach tuigeann tú, gra méid obair go crua, dar dauci le céile. Ó, bína bhí ar siú agad le caí. Well, mí le buchas é sin a glána sús. Ní mar sinna bhí sé agus tuigeann tú sin. Tá is gom gar a chunig mé. Gcónaí me sé tá mí ceart nach mé. Ó, ná cos é seo armsa. Ná chur an mill an armsa an seo. Ní mise a bhíh immert thart le daoine eile. Ní bhí sé róganna dá mé fá ná na rágahfuil tus a freigracht an praseach seo. Ach no, ní féad le fiú sin a dhéanamh. Níl an lucht armsa ach an éad. Oh, níl an lucht ríomhirtsa. Anis, imig weim. Ní féidir leat na séblína a caithmid le céile a caithmach. Dúirt tú go maiid le céile go Joe. Bhí sin ribh seo go léir. Tá rudaí a gáir níos measa anis. Níos measa? Conas gan áróí rudaí níos measa ná seo. Éis go cormach lum, Jack. Tá muid críicna sin a bhfuil faoi. Bar bhannacht sláán leat. Do to make you love me? What do I gotta do to make you care? What do I do when lightning strikes me and awake to find that you're not there? Fade
Dom. Runner Jack Sorry seems to be the hardest word. Ew. Could they show Clutch through Fainus Jack? Ná bach. Now Bach. I was going to come on Amadon to Ermsa. Margal. Ert. Cuma Amadon, inis? Ha! Níl cuma difriúil an níos ná mar bhí riamh. Well, beidir níos lugur go fiú. Nah, brew, me. Tá muid heart, Heathcliff. Come on. You may post around your tella. Fishin us the shan later. Misha, Tosa, 9 down. Slán Heathcliff. Kathy. Ni Tosa 2 gone May. Tata Martar, Margal, Tá mé mar atá, inis sa bhrí. Uig nach beidir. Okay, if I crooked your heart, go for the shin. Mar bhí mé ag rá leat. Well, ceap mé go raibh mé. Go dtí gur eile mé céint úr duine in á rira. I just can't sort in, me. Well, how do you point it? Three Yeah, my to- fault I curr out the ash. Níl tú ag tasú am ní smó. Bhí an ceartig jackfoot. Jack! Should tain on the clishin lane the show. Jack Shaw, Jack Shoed. Is mór nóirithú. Aralaid is bar ceartig Jack. Ni few too. Cara seachna in í agus mé fós in umar na hamléise. Ní ra mé an stopeg smúna faoi Jane. Hill mé beláhanna agus seachla dí tisagib se féin na go árodí romansa lei sin. Ná habar éis leindana ach fi mé fiú connotaven wa dainneog. Bhí sin ná an dúirt éisce a cahabharmach cá sé an cétal ar fád arm. An sin, scríb mé seach go dtí ceann na seán ar radio romansa lei sin. Desperate times. Fáilte go Radio 1 agus Troubles from the Heart, Lumsa, Angela McNamara. Tá me contúsa cur le clána í henach le litter ó fear óga driblód. Let's call him Jack. Tá sí ag rá olmhór le barn de venom. Oh, let's call her Jane. Well, sin an tanna táirí. Romansiach de husig hart ar seach mlíon ó hin las muid an fictal in Rialto. Inis go sula beag nach gach rud ma tá an cadrih tar is teach chundera ach níd a Jack. Smínín Jack fwy Jane an tam ar fád. Dalrí tar dumsach bhil brownage. Gwyl sé taréis bar mar Amadon Sontach féin spéiseach. Hey, níor scríb mé sin. So, Jane, ma tá tú géisteacht, piúg Susan fórn agus curg léir, ach ní go dtí go gluisin tú an airán seo tá sé géir ar ta clustal. Inis é stóri is ola marrá gwyl an písa déirnacht in litter scrista, ach ceam gur féile mé a dhéanamh amach fós. So, Jane, sugar special to ditcha, ó grada Jack, the Wurzels agus, I've got a brand new combine harvester. 'Cause I got a brand new combine harvester and I'll give you the key. Come on now, let's get together in perfect harmony. Jack? Jane, chun is tá rudí le? Go bra, Zoe. Ní ragur húna gléana chur mé. An captú go bhar ran in our era. Ná bí mar sin. Éist, bí amana dúchreite agan. Nach rá? Fí, cínta, rih hosig dúnig denmh námh ardarm. Téanna mé súiste sé. Gealam ditch.
to stop believing, but there's still a little left, even so. Don't give up on us, baby. We've had our ups and downs, But we've a love that knows no bounds. A feeling deep inside me. a love you know is true. Don't give up on us, maybe. We could still come through. Sé roiénach. Na sé riomh roiénach. Níor mé gur go bhaith amach mar seo. No, Terry, ceap mé gur mar cara bhí tú. Jack, bhí tú cúm bhil amach luúin i máil. Gula, tá mis agus Terry gealta. Níor curthú aon tá a mú ar cur. Ní mar sin atá sé. Tá mé gur go méid tú sásta dú. Cínte, muin na muice. Slán live. Don't give up on us, baby. We've had our ups and downs, but we've a love that knows no bounds. A feeling deep inside me. A love you know is true. Don't give up on us, maybe. We can still come through. Don't give up on us, baby. Jane, Grandma Crehu. Certá siúla agat Sancho. Whoa, ní bhealach sin chun leir le banúsol. Tá lucht fád ursa mar ar seo. Look dernsa. Céhí géirí seo ar fád. An taimhar go rinne mise ná míháin a thuir dit in áiste anam. Don céad ó riamh iad ó saoil lofa beag thug mé seansta a bheith na gceannas a taucí féin. Bhí an rá agat idir maithis agus donas. Seo bhí rana agat ní bhanan sé lumsa. Níl sé sin cothrom. Cothrom? Is cuimhin na cé aibrim dó, na cuimhin? Tá mé gur an conar scrisa. Níl an sé seo daon arm níos mó. Níl sé an dénta tá fearbhórnarm ach ní féidir an conar scrisa. Bhí siad a ceartta té léamh nach raibh. Chrial mé. Ach, well, is cuma inis. Má héal ar fad, bhí mé géirí a bheith ráthú. Sever. Bhí mé gcónaí a géirí go dteach a duine gan na seach le bata dréachta chun gacr a bhí weim óirtlam. Ach, inis, tuigim. Tuigim nach ná bríon dréacht mar sin. Agus bhí dréachta a héal hana féin. Le Macarja agus le Jane. Harva Zimu. Éist. Is féad le teacht an bailach Jackar nó malach éasca. Péis céile béad anam sa agamsa. Well, níor ceann mé deir sásta díobh. Cópónach sin acha. Téad fudí a gcónaí a bheith níos measa. Conas. Well, ar a leid tá si ag siúla amach le do cara is fá agus níos strán séir. Oh, dúna clár Tom. Jack acha, tá tú tréisiigh bheith ag síthirtanse ar fa ceara lá. Ceirt bhí má tugann go an club a nocht. Deis als muoine ó éigen seachas Jane agus Terry. Níl mé géirí.
Well, má hain tú am meon to isca cá mé. Gwilla, fan clusin to seo. Dúirt Maggie go si go would hagen specialta dhéanamh lumanocht. Let lacúnamh de jo mé pogs dara here hall. An cumala faoi aonrud eile. Seo atá mé in umar na hamléise agus an taonrud atá tusa ag smuoine faoi ná ban ag na fóga. A lehead de cara tusa. Caca. Níl higamm conas bhfuil ina arm tá gach ile duine imime héal tar éis scín a chur am a grim céim fá nach néana ma cara is fearr an rud céine. Tubarán mar cara. Tá ag smuoine faoi Jane. Tá ma crí brista. Tis go cara. Tá mena ná leabhar lei. Can rá le go mai gach cearc lór. Beidir lá aigen. An bhfuil tú ag dul chun Maggie a fiochas suas. Tá. An mé fá ná an gar aanamh nom agus si bhórtum cofad le teach Jane. Ní dóil an brismoineh má is sin na cara. Níl tú a ggéir bheith teach Jane agus rud aigen óán nachhfuil tú a ggéirí. Mas tú? Cínte. Bí cula sábha got an ocht agus tuach mé ó ascúd maidin amach. Gur míle má go a cara. Ná ba is fear cair just ná ó agus bé mé an seo dit go jo. Agus cé ba mé an seo ditse go jo. Gan áir leat le gacrad le mags. An bhfuil tú tar éis na seacin na goléir aanamh. Oh God! Cai gur na crispy onion agus cáise a bhí ann. A bhfuil éon iuntas nó Listerine agat. Sa seo mar fóca. Oh no, Jack! Fun second! Fun lumsa! Fáilte go nuach RTE. Tá bránarm chuirteach ar Glen Road chun a fágur speisialta seo a déanamh. Tá an réitir ceol Jack Flash treis bheith gurta é timpis bóthir go tuban tróna. Bhí an Ford Capri 76 ina réir sé tamánta ar lús lásach as bhór, cá sé smachtas ag timpán. Ba le car Jack Flash an car Tom Evans, as déir fina go fac siad an car ag tamánta seach bhuicrán. Tá burt tar éis dúcha an ospidéal an óthcór ach níl an scéala gin máidir le dócan cí na feargadí seo. Tugamid cogah choúas go bheith ús dá tú aghain. Trish winning a curn on Raharquick Dia, agus a curp a curse of Talav and you. O Lua go Lua, O Craig o Cray. Banach Dida Adam, Ox me says Suriega, True Freestar Dirna. Amen. Caratar Shul, Augutson Shul. Ní an seo Terry, ní an is. Falter of Cardag is Clon and Shul in you. Och ní hit an tosa is jock the end in a category shin. Is é mar cara is fearr é? Ba é, Jack. Ba é do caras fear. Tá sé imi hanis. Níl an lucht arm sa mar eile seo. Tá tú in ó réir a do creda. Fiú inis ní féidir le advanar tá tú mí ceart. Tá much gléir do Rashquin Club. Den Gardam agus not Harlin. Céim fáin ar éis mé le a bhéit. Bhí tú go thomláin ag ceart agus níor éist mé. Tá seo go léir mar eall ar an gel chun ra seo. Munar híning mé bhein fós le Jane agus bheith fá fós an seo. Bhfuil tú gléir lom? Litrach siad ma anam mí ceart. Shh! Tá me géirí sláán ceart a rála an seo. Right, yo. Tom? Jack? An bhfuil tú fós beo? Níl an áiara.
An taibh se hu? Cinál, scanril na gwil mé. Jockey tree spirit cúta winna hí ha. Níl mach ag mága. Aríonn ma héal níos así fós. Ceapnú gwil dohéil aisteach. Ó é a tháinig Elvis cúm in Europe le cléir monopoly imartlam. So, chunas tá Maggie. Níor stop sé cuioine an seachtain ar fád. Aríonn si waithhiú. Aríonn mud bhain go léirthú. Sí bhí isagam gaibh sí an gálam. Tá fearbhreaun ar mar cara. Níor sé mar amagam go dúir loí sé seo. Tá isgam cá, ach tá sé tábhachtach go naíonmud nó bhfuil botún déanta agan, agus go fearr amíonmud waithú. Níl sé riomhró dhéanaach do leisce le gaháil agus rudí a chur geart. Ach hínig mé an conra. Níl aon dulas. Ní féidir dularás chuig an saola bhí. Isgam, hé, níl rudí bhótá ar hús an seo. Ach ní féad le rudí a fágáil mar tá. Is gád it léir le Jane. Tám tar éis bheith triáil. Agus nídro glad é Terry freisin, becuid it teach ar éit a gleis. Be churas fáinniu ag tastal wet an isis. Ní bheoh sé riomh in ann de bhrógáil lína. Bhí tú a gcónaí andam. Tú isgam, ach ní bheith mé thart timp le heile, an taonúir a mé an déanamh dit ná brathnú síosart. Ó, tá teachdracht agam ó banúsal hús an seo. Bhí cuaach faoi do mínta mar beidir lá éigen go mééis siad fír. Mháam? Bhín si gcónaí ag brathnú síosart, tá anbród aici asat. Inis, ó ag leat, cohród ar an bart. Gur míle mágad cram. Slán. Slán, Jack. Na imim quig na fas. Welcome me quig out on Thomas. Na vahi me salas. Ector dig and spirit in despair. An duine a bhí weim. Cé tá tú a ggéir? Wat a ggéir gur fág fo mé Jack, ní gá, Tá crít na siimplaúir sin. In our era. I mé bhhaim, na do hall. Cad é or déarna go an happy fairy sunk san ag ditse. Cé tá aglam na bheith sásta faoi, mar gal urta agus de protégé,
Tá gachrid cá agam, má fust, má airgid, Cathy. Ní fechtar domsa go aonar fácht agam níos mó. Tá tú gurta, is léir sin. Pliste tusa, nach ghfuil. Ní le bailach go bháil le dailala sin. Tuigeann tú sin, nach tuigeann? Go na. Oh, Mahu Einstein. Céad é fan le seo. Is cé fáil sé caiim faoi banar na Beatles. Smuoinnig, le Jackass an Malach, Rocky gachar arás mar bhí. An bhfuil is a go cuirtatá siúla an drám eile, tá siad I ggóir fút. Bhil tusa an sí siar agus ligantómh, Gwile, Heathcliff, click all amháin an trucóir, sin a maid. Ligdom an méid seo rá an sin imóí mé. Níl éon rugur féidir leat rá tamid a ggéir clústal. Well, ligdom an méid seo rá ar Enos. Tá brnarm díomh lig. Jane, tuiscom nach ra mé an sin ar mé ag tastal agus ní buca car má ba mé. Tuige mé sin agus glacham leis. Tá right druc rudí rátá an fút a freisin na cara. Ach, tá gurí go man sib sásta. Tá grá tilta ag an bertugah. Níling tá brnarm chun tá hortarráistún an bhfuil. Rinne mé botún. Rinne, go cínte. Botún lufa.
agus bairm ma héal fád am arcdá leis an motún sin. Malashko, when am I down in Makota? Tom? Pintusa? Quinta, Kertar, Multi Kerkalor. Kerkalor? Tom a bhd níos fearr ná Kerkalor. Tá misise bheo, agus tá tusa bheo. Ouch. Sha, Tom would bio. Woo. Agus an bhfuil tú Kerkalor? Ní níis, Tom a caná, fa gléir na canap mar alertsa. Kertar siúlagot. Tom! Jack! Cén látán? Do bhrethla ar nói. Bhain tú táimid ar do bhrethla féin? Agus an Jewel, an Conra, do Huckrid. Bhí mé cnag le Tom fada. Bhí mé gáir borfút. Jane, ceir ar siú lágad san seo? Dúir mé go tucin arás nar bhí críne glána sús. Bhí tú an siúil bháilí dom. Nach go bhín le? Siúil ó bháilí a leat. I want to Kerkalor. Kerkalor? Tom ar bís. Jane, Grama Crehu. Is tus a gram a crease a freshin. Ceirtá ar siúil ag achtain an seo. Ceap mé go mé sé das tucha á le do carta go léir do bhrethla. Jack, Kira tar siú legan sin, tarn seo tam gurí búf le cúpla cara lob. Jack, seo Lady Manuela. Bannister Commersada agus Pibliach an club. Agus seo Nick Diablo, fragar gach na realty is mó sa ceola cruthú. Jack, thula mé go sim agat sa seo gná, beidir gur féidir linne cabhar leat an sin? Tá duine á leir go gine tá Dynamic le Talman sco. Ceap mu go tuach fan sísan seo le con. Bronner, na sim dá leid agam. Jack! Tá Bronner, ceap go sé obair an nummarcha na léonnta seo. Ag obair an nummarcha, if only. Hey, kid fimsa. Wat uit er talent, steel, charm. Ní gá feic níos fada na mise. Oh, well, Jack, wat het cínta? Was féile le sínig é seo, agus is féile tú sa cur, tá skeid a haar bheith gnótha gagan. Sin ádagas hena hin. Well, ó mar alert. Tá. Ceir na bhórla. Al 3.4, clás all shocked. Ma higgin the damned, cured a tagenta go mi ceart acu. Squish for an conra. Hook to the lash scale, Jack. Dur shoot a brown arm. Gur míle mágad, Lady Marmalade. No habere. Ach, idir mé féin agus tú féin. No habere seo le héanana. So, le Heathcliff imi hello shoot, o gurí postum seo. Tá post agam an seo. Níl mé cain fig glan aboard. Is lats an státe, mas malade. Burn, baby! Pain do tree tarlet. Oh, child. Sing it, white boy! Shadow man, rock and roll. Buggy ain't fine. Now say, fun so toss on your home. Got good team for the arrow. Just to hide the pieces of your
Well, sin mu scéal. Dúirt mé libh go raibh sé aisteach. Níl scum a fiú credam se gur tharla sé. Ní ach mar Heathcliff in éon lá sin. Bí Cormac fhíad a bhínta. Beidir láigen go muc siad fear. Tá ceacht le fólam an seo. Ar éos, ceartam allrás chuig me cóisiir féin. Slán libh.
mágah ó gach aine a bhí sa lucht féchanna a nacht. Massam gur féidirling búlabás eile thuirt do bhidir duchreite. Má sibh! A chuir de bhhailm sa a bhíle buchas a gháil libse fad as ucht freastal an show do chreidte seo. Thank you so much for attending our amazing show this evening. Tá cúpla focail buchas le rágam ach sulan enimé sin bhhailm caint faoin grúpa do chreidte seo atá té fiordaim. Is daltaí leithiad. This is an exceptional group of students. And they have worked tirelessly from the beginning of September until now to pull off an amazing show. And I think you'll all agree it's probably some of the best music that we've ever heard. So gur míle mágah, má sibh a chóirde. Is tócha fecinn sibh an méid cleachta tá déantacha bhíidir an sa thar an deir seachtainna trá nóintí an ine fiúnar a bhí an lá a going agus tá míid cho mórálach asamh a chuirde agus tá míid cho buachtaíomh as ucht ihe cho húntaach a thuirt doinge fad. Of course, all of these students can't do this without the amazing support of their parents and guardians. So, gur míle mágah, it's time for a bula Boston a Tishmahori. Má sibh. So díreach sulla dosíam sais an lista effigiúil buchas tágam im lámh an sa. Bhhailm buchas a gháil leis na daoine a heistil cho fada le Baile Brigeen ó áitina cosúla Canada agus mar sin de chun bheling a nacht. So thank you so much to all our guests who've travelled from as far away as Canada to be here with us this evening. We really appreciate it and it's really made our evening and I know our students' evenings that their families are here to support them. So Virginia, gur mágad. Agus ní Virginia cúnda an chabháin a bhí a gceist leis sin a chuirde. So a chuirde is tócha bhhailling míle buchas a gháil leis na ceoltóirí duchreidte atá howlan sa. So to Shane and his amazing crew, gur míle mágah go léir. Agus Tá fear de Shane agus an crew howlan son tá cór na scoile duchreidte. Má sibh gur míle mágah a chuirde. Agus tá méid an tosnú ar mo lista effigiúil in is a chuirde. So is tócha bhhailm míle buchas dúis a gháil le Muintir Grace ní bhuirithe léiritheoir an seo. Gur míle mágad Muintir Grace. Agus caiig bhfuil rud an speisialta buint leis an tanam Grace mar bhhailm míle buchas a gháil le Muintir Grace de Búrca chomá an stiúrthóir ceol. A chuirde tá seanna haí ag an chéad fear eile an sa cheoldrámaí a chur an stáite agus massam gur féidirling ará beidir gur bhí seo an cheann na bara chun go mar riamh. Míle buchas Muintir Céan gur míle mágad. Tásúla gom go daíonn an setlibh a chuirde agus de bí Muintir Caroline agus a cóirde a dagraigh an set úntaach seo doing. So míle buchas Muintir Caroline. Tá cethir dalta an sa in Acilam a stúraigh cuasaí rince doing agus cá mé rá nach bhaca mé riamh rince mar seo go láisteach leir na mar a hana. Tásúla gom nach bheice mé cuid de rís. Ach a chuirde, bhhailm a bhuachas a gháil le Charlotte Teeling, Gracie ní Bhuanig, James O'Canada agus Leila ní O'Neill. Gur míle mágah. Agus dúir nó
Chun stáitse mar seo a chur ar fáil doing dechaná bíon hala sport a going istig an agus bí mí de gimmert sport an. So míle buchas le Muintir Seosamh, le Tracy, le Dara Ó Loughlin ó bhbliana cuaig agus an rang ar fad cool stáitse gur míle mága a chuirde. Bhailim buchas a gháil Muintir rang léir le Tracy le Deirdre agus gach éine a bhí a gobar chodíon in san siopa beag ná raibh chobeag am líana so gur míle mágah agus buchas ar le híomháin a bhí ganas ar an grounchar im líana so gur míle mágah a chuirde. Dár nó massam gur féidling go léir ágil na cultacha dochreidte ar a chuirde. Massam go raibh ar a líad 10 ngúna ar sear leis don ihe seo a nacht. Agus dár nó tá sé sin go léir déanta a bhuichas le Muintir Róisín agus a cabhrú le Muintir Céilí, Muintir Orla, Alexandra ní Aharna, Casey ní Hachnasig, Katie ní Hiarabháin agus Zoe ní Bhrinn. Gur míle mága a chuirde má sibh. Banistóir stáite den sco a going agus beidir gohfuil tauchaí an sothaice, Grace ní Longáin, gur míle mágad Grace. Agus míle buchas le Muintir Emer Curtin agus le Muintir Amy a dagraigh díalachán na dicéad doing gur míle mágad a chuirde. Buchas le Muintir Aisling a dagraigh Irish leabhar den Scot doing am líana, agus le Muintir Clóide a dagraigh an Dowsa Hot Stuff, gur míle mágah. Agus míle buchas le Muintir Cuiva Chomá a dagraigh an Taurán Could It Be Magic, agus a dagraigh Abba Chomá, so míle buchas le Muintir Cuiva an son. Cuasaí sílte agus cuasaí fuama an sao chuirde, míle buchas le Dara, Rhys, Ben, Dylan agus Dorno ar gara mór ag an stad seo Patrick Leddy ón TLT, gur míle mágah. Míle buchas leis na hoiséirí a bhí a féchan duchreidte leis na cultacha áling a bhí ortha ag Dorian Black, Jack agus Mikey ó Marachú, má sibh. Agus dúir nó buchas ar lenar Nord-Chinnery agus las Ord-Chinnery a rinne fáiltú den Sco agus an Crown Chordoing agus a 10 go chúntach ar fad gur míle mágah a chuirde. Míle buchas le Muintir Maya a dagraigh na propaí ar fad agus míle buchas chomá le daltaí na 5 bliana a chabhraigh leis an siopa le cuasaí páircála, le cuasaí crownchar agus lista mór mílteach fada. Chúla sibh hana féin céimhí mar orthaóirí a going ag an groundchar níos túisce ach míle buchas chomá le cúntóir Gillian a chabhraigh go mór leis an grúpa seo leis an geoldrama agus a chabhraigh leis na múntóirí chomá, so míle buchas Gillian lei sin. A chuirde bhailim buchas a gháil leis an éireann ar fad a bhí a taú libh agus a bhí fáinach agus a bhí denmh áráin a ríist agus a ríist eile agus a bhí ag man rang a bhuaine agus ceoldrama a dhéanamh ag an am céanna agus an tacaíocht go léir a thugad ar díobh, so gur míle mágah leis an bhuireann amláin. Agus a chuirde míle buchas lenar níana speisialta atá ling a nacht buil an bhór banistíochta agus Tomás Ó Páil agus Cormac McCashin atá ling ón bhóras patrúnachta tá méid anna bhuaich gur tháinig sibh chomhfada le Ballabregín a nacht gur míle mágah a chuirde. Tám cinnte ghfuil fánn ar gach éinge dul bháile ag an buinte seo agus sin é mo chaint déanta inis agam ach
mar ocail scuir a chuirde cahamíd buchas a gháil leis na daltaí seo arís agus ahananta sa thuairtáibh. Tá siad hena féin tréis rátheo lei i dhéanamh agus éine goibh le páistí níos áige beidir greibh seansa go é deiscint hena féin nó go bheic siad maid na mórach é, tá sa gom go bhfuil siad ar bís é deiscint. So bhíoh colasáh a goibh a chuirde, réigla dul a rís deithlog maid na mórach agus an son ihe mórach chomá. Cógordachas ó chrí, seón den sco agus bula bás olmhór de rang na hidir bbliana fethe sé.